Donc أنا كاينة في l'aéroport Piraeus. Je le prononce très mal, je le sais, je m'excuse. Donc كاينة في le port المهم داك le port باش le ferry كاع carrément بس le ferry. Il est 6h20 du matin, عندي départ vers Paros à 7h30. دونك جيت قبل الوقت باسكو صيفطوا لي ان اس ام اس البارح لا كومباني اللي ريزيرفيت عندهم كيقولوا لي بلي راه كاين بزاف ديال الزحام وخاصني نجي مينيموم 1 اور افون. دونك انا ملي غتقول لي اجي 1 اور افون غادي نجي 2 اور افون. جو سوي كوم سا كيخصني دائما نجي قبل الوقت اي سورتو كونت ساجي دو فواياج اي كوم ما عارفاش شنو كاين. دونك جو بريفير فريمون اتر جو بريفير نجي على اتساع. La réservation درتها في واحد لو سيت سميتو Let's Ferry. كديروا la réservation كتخلصوا sur le site et après vous venez récupérer votre ticket من واحد لاجونس كاينه هنايا juste à côté du ferry. المهم كاينه سوا Let's Ferry سوا direct ferries. هادو هما لي دو اللي que j'ai consulté واختاريت هاد Let's Ferry باسكو غادي يوصلني قبل الوقت زعما كاين un tout petit peu plus tôt et comme ça je peux profiter de l'après-midi Paros. Et le prix était intéressant aussi. Même qu'il y a un comparatif de prix, le trajet, la durée d'y aller, le voyage, etc. Tout ça. Donc vous choisissez en fonction de votre budget, de vos préférences. نمشيت كناخذ لو تيكي ديالي. Alors il est 6h20. Départ يكون à 7h30 et le ferry vraiment عامر بزاف. Donc et le port comme vous pouvez le voir. Ah ouais, le ferry, je vous montre aussi le ferry là, c'est l'extérieur. Donc déjà جاو الناس sachant que le départ il est à 7h20 الناس déjà جاو et انا normalement جيت كنت هنا vers 6h moins 15 المهم 6h 5h45 شي حاجه بحال هكا. مشيت غير واحد شويه كنلعب مع واحد المشيشات لا خيت انا بتي شاطون ملي بغيت نجي نطلع لو فيري لقيت الدنيا حامره بزاف. دونك il faut vraiment que vous soyez là avant l'heure. You were oddly heartless for a tragic artist, but I still needed to know. Was it just a canvas for the disenchanted? A minor role in the show. Breakdown, I was part of the act with my head. Bonjour les amis, donc c'est mon deuxième jour à Paros. البارح ما خرج, j'ai décidé de rester ici à l'auberge باش نرتاح شي شويه après mon voyage à Paris, Athènes, etc. et اليوم كنت ولا زعما كي نخرج نتسارى شي شويه ونشوف ليل وغير يلا كنت خارجه وهو نيت. Je ne sais pas si vous pouvez le voir mais داك كطيح الشتا. donc j'espère que ما غاديش تطيح بزاف وغادي تقطع dans quelques minutes ولا ما عرفتش. sinon غنبقى هنايا mais c'est pas grave, ça fait partie de l'aventure et de cette expérience. bon on verra كيفاش غادي يدوز النهار. Salut. Alors يلا خرجت حيت سالات الشتا, الجو سخون, كاين الصهد والشمس كات الصراحه في هنا اون غريس الشمس حاره بزاف مي الجو مخاكك ما سخونش بزاف دافي. يلا ملي خرجت من لوبرج خرجت في هذا البحر هذا
c'est pas la meilleure plage ici en Grèce, mais غير واخا هكاك شوفوا كيفاش زوينه وداك الماء كيفاش صافي وزوين. Part of the act with my hands. دونك انا كاينه هنايا في لا فيل باريكيا اللي هي لا كابيتال ديال باروس واللي فيها بلوز او موا فيها لي برينسيبو مويان دو ترونسبور اللي تقدروا تدوروا فيهم في لا فيل. بحال دابا هنايا سي لو بور، هذا سي لو فيري. شوفوا شحال الناس جايين وشحال الناس كيهبطوا منو. جو سي با سي بوفي لي فوار مي فريمون كيجيو بزاف ديال الناس. apparemment le meilleur moyen de transport que vous pouvez utiliser ici c'est la moto ou la quad. malheureusement ما غاديش نقدر ناخذهم حيت قالوا لي بلي راسي جي با ان بيرمي دو كونت زعما ان بيرمي انترناسيونال ما نقدرش bon je peux toujours le faire mais زعما je peux toujours louer une moto ou un quad mais ce n'est pas it's illegal زعما حيت ما عنديش البيرمي انترناسيونال. وإلا شدوني البوليس هنايا je peux même payer 1000 euros, une amende ديال 1000 euros. donc c'est vrai, ça vaut vraiment pas la peine, d'autant plus que comme je suis seule je préfère ne pas prendre le risque. Et voilà, donc je vais essayer d'explorer l'île en moto, ماشي en moto, en autobus ou là bateau. On verra ce que ça va donner, hein. De toutes les manières, le plus important c'est de découvrir cette île intéressante Paros. You were holding me back. Now I'm here without you. A sudden reaction to taking control of the life I let go. And you say I'm just a kid, but you. دونك غاديه كنتمشى الله ما عرفاش حتى فين وصلت. وصلت لواحد البلاصه ما بقاش فيها كتبان طريق pour les piétons plutôt les voitures. Je vais continuer quand même donc à explorer de la ville. J'ai une carte mais je suis nulle ما كنعرفش نخدم بلي كارت. Je suis comme ça ما عرفتش كيفاش. donc je suis juste mon instinct وكنشوف. plus important quand même c'est de explorer dans le sens مشيت سارة دور تشوف حوايج جداد. et après éventuellement الا بدات كتبان ليا شي شويه القضيه ماشي هي هذيك غادي نسول شي واحد على شي طريق على الطريق لشي بلاصه احسن. Don't know the damage you did, and no, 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 I'm not turning back for you, for you. واحد نمشي شاخر زوين بوبوس تلاقيت معاه. اش كنت باغا نقول لكم هذا الا شفتوه هنا في المدينه عنده مقطع شي شويه هاد المدينه هادي حيت باش ماركيهم بلي راهما ستيريليزي دونك يقطعوا لهم لو بو ديال المدينه. و ils sont vraiment bien, ils sont en bonne santé, il y en a plein partout et ça fait plaisir quand même de voir que الناس كيتهلاو في المشاش بحال هكا كيتهلاو فيهم كيستيريليزيهم كيكاستريوهم. donc je sais que pour certaines personnes يقول لك لا c'est pas la solution ولكن شنو هي la solution نشدوهم نقتلوهم نسكرهم السام باسكو هادشي اللي كيدار في المغرب. donc je préfère de loin qu'on les casse et qu'on les laisse vivre يكونوا عايشين بخير وعلى خير كو نخليوهم نبقاو نتكرسوا عليهم ونقولوا مشاش ما مزيانين نشوف كثار ونخليهم يتكرسوا في البلاد. je ne sais pas qu'est-ce que vous en pensez. La cuisine grecque est délicieuse. Et d'ailleurs, je me demande, علاش ما كاينينش بزاف ديال les restaurants grecs un peu partout dans le monde بحال les restaurants مثلا chinois, indiens, italiens.
Et ce soir, كاينه l'éclipse ديال le 27 juillet. J'espère que غادي تكونوا كلكم شفتوها parce que elle est indescriptible. Indescriptible. C'est la première fois que je vois ça. Je vais essayer de vous montrer ça un tout petit peu. كتبان بحال نقطة بيضاء ولكن راه هذاك راه نص ديال لا لون ما بقاش فيها بزاف، بقات كتبان بحال كانت الفول مون ودابا ولات كتبان بحال لا لون بقى فيها غير واحد شويه. وقالوا لك هذا زعما كاين غيكون من اطول لي زيكليبس اللي كاين اللي غادي يدوزو في هذا اللي دازو في هذا 20 عام تروك كوم سا. دونك سي جوست واو. Alors a priori on dit que هذا هو le red moon, mais انا هذاك اللي شفت في اتين كان كان روج. هذا je trouve qu'il est un peu marron clair. ما عرفتش علاش يقولوا red. شكون جا ناس حدايا؟ شكون هادي؟ شكون هادي؟ Bonjour les amis, le troisième jour à Paros, j'ai décidé de visiter l'île Hida Antiparos. La connexion باش تجيو لهاد l'île هادي donc خديت puisque là je suis à Parikia خديت le bus numéro 4 qui le trajet coûte 1,80 € et après غادي يحطكم في واحد le petit port سميتو بوندا et من بوندا غادي تاخدو un petit bateau هذا فاش كاين اناني دابا 1,30 € دونك هادشي اللي كاين. et a priori c'est un très très beau petit village اللي كاين هنايا à côté de Paros, donc j'ai hâte de vous le montrer. Antiparos يمكن لكم تجيو لهاد الكيف هادي اللي كيقول لك one of the most mysterious caves in the world. so احنا غادي نشوفوا غير بنت لي الدخله خصني نهبط مع تماك و je sais pas comment je vais faire parce que généralement كنتخنق. je ne suis pas claustrophobe mais ما كيعجبنيش الحال ملي كنكون شي بلاصه ما عرفتش. bref on verra comment ça va se passer. Un dernier truc que j'ai oublié de vous dire c'est باش تجي لهنايا كاين واحد le bus كيدي من Antiparos لهنايا l'aller retour coûte 6 €. et باش تدخل لهاد لا كاف لهاد المهم هنايا il coûte 6 €. mais هاد لو تيكي قال لي سي يلاه كاين دابا هنايا اللي قطع لي لو تيكي قال لي je peux visiter aussi avec ça un musée qui est في Antiparos. donc on verra si j'aurai le temps de le faire ou pas. ما دخله كاينه غير انا بوحدي. j'espère que غيكون شي حد تماك حيت ما كيعجبنيش نكون بوحدي في شي بلايص بحال هكا. واو لي زامي من هاد الدخله جو سوي ديجا ébloui. مي كاين واحد البرد ما نعاودش ليكم. j'espère بلي ما كان هكتو مي يبردش encore plus que ça parce que vraiment كاين برد. Elle est vraiment bien aménagée هاد هنايا et بما كنهبط لتحت بما جبتي ناري لا طاح هادشي ناري لا خرجت شي حاجه ما عرفتش كطرى لكم نتوما بحال هكا ولا لا. مي بون بغيف دخلنا ما غاديش نرجع. فوالا اخر بلاصه تقدروا تهبطوا ليها في هنا هي هادي كاينه فيها غير بوحدي. Ce que je trouve un peu dommage c'est que كاين شي ناس كتبوا هنايا المهم كيكتبوا هنايا السميات ديالهم كاين دي غرافيتي.
C'est vraiment dommage et j'espère que نتوما ما كديروش بحال هكا c'est-à-dire ما كتمشيو شي بلاصه comme ça ما كتبقاوش تكتبوا فيها واخا كاين هادشي apparemment une date du siècle dernier كاين 1800 et quelques 1840 كاين 2003 aussi ce qui est dommage. En tout cas vraiment un endroit à visiter ici à Antiparos. À faire. à jour. Donc ملي خرجت من ديك لا غروت لقيت مع واحد السيد خدام تماك هو نيتي بدا بلوز موا كيعاود لي على لا غروت. دونك عندها 45 مليون داني سكي جوست واو. قلت لي زعما كيفاش تصاوبات قال لي غير الماء كان تيقطر تتصاوبات. Et ce qui est un peu dommage, c'est que pas mal كانوا هرسوها les pirates ou bon quelques d'autres nations اللي جاو سرقوا منها pas mal de des parties قطعوهم منها وسرقوهم. mais انا sincèrement ما رديتش البال mais tellement c'était beau tellement c'était magnifique ما رديتش البال. داكشي قال لي راه نورمالمون باينين البلايص اللي مشاو هرسوهم. اي شنو مازال قال لي بلي راه او نيفو ديال اون من هادو من دوك لي زيل لقاو اون اوتر غروت مي هاد الخطره كاينه تحت الماء. قال لي كانوا لي دائما الصياده كانت كتبان لهم بحال واحد الحفره كانوا كيصيدوا منها ما عمرهم زعموا يغطسوا فيها. جاو شي وحدين زعموا غطسوا فينالمون لقاو بلي راه سي اون غروت سيميلير لهادي كي كونيكتي معاها لقاوها و فوالا كاينه اون فيديو ديالها سور يوتيوب ابارامون. دونك دوكو هذيك لا غروت كانت فوق الماء وتصاوبات وعاد زعما عاد تخبات بالماء سكي واو زعما. اسكو vous imaginez vous rendez compte كيفاش تبدل كيفاش comment la terre change. et voilà donc هذاك لو بوس اللي كنت خديت alors قال لي بلا راه سان بوس كي بريفي ماشي بوبليك. داكشي علاش غالي شويه 6 اورو. قال لي راه شويه غاليه بون ماشي مشكل. كندير لو تور ديال الليل فيه. اي نتوما دونك دوكو الا بغيتيو تاخذوا اون اوبسيون موان شير شوفوا الا كاين لو بوس ديال بوبليك. اش مازال جيت لهاد البلاصه هادي سميتها AG Jorgios et je vais rester là une heure. donc فيها des restaurants فيها البحر فيها j'ai juste marché là et voir ce que ça شنو فيها parce que vous pouvez aussi faire les excursions. قالوا لي 25 euros. je veux pas faire ça donc خليها حتى من بعد une autre fois ان شاء الله. et voilà. Antiparos, un petit village instagrammable partout. Elle est belle, mais vraiment belle, cette Antiparos.
الورد partout, des couleurs vives mais douces, avec le bleu ciel, le rose clair, le blanc. Ça correspond vraiment à tout ce que je regardais, je voyais sur Instagram. Elle est paisible. Gars, la Grèce est paisible. Les amis, waouh! Regardez-moi ça, ce que c'est beau! Waouh! هذا البحر سميتو مارتسيلو بيتش، دونك توجور à باروس. باش جيت لهنايا يمكن لكم سوا تمشاو ça من باريكيا لهنايا غادي تاخديكم واحد 40 minutes de marche, mais ça vaut le coup parce que le paysage est magnifique. جيت انا واحد لافي معايا في لوبرج من السويد ومسكينه دوبي تو تالور شفت شجره الرمان، شفت شجره ديال الكرموس، شفت اكناري ما عمرها شفتو. Et c'était vraiment beau en plus, الجو زوين وواعر. sinon الا ما فيكمش ما تمشاوش غادي تاخذوا un taxi boat من باريكيا من حدا لو بور qui coûtera واحد 3 euros. Donc à vous de voir, soit durer la marche 40 minutes et c'est bien pour la santé, soit تاخذوا taxi boat. Bon bref, تا هو زوين، c'est une bonne option باش نوصلوا هنا le plus tôt possible. Donc j'ai vraiment hâte de me baigner ici. والماء سخون بزاف، زعما ما كيعجبنيش الماء البارد مالوغوزمون في المغرب. بون عندنا بحورا زوينين مي باردين، هنا الماء نقدر نغطس فيه دابا، مي بون ما غاديش نديرها باسكو هزه التليفون. هادشي اللي كنت باغا نقول لكم، مي فوالا. يام les amis, alors عاوتاني رجعت لهذا الريستورون هذا. جي pris هاد زوكيني بولز وهاد لو بلا هذا ديال لي كروفيت avec la sauce tomate et feta cheese. et ça c'est هاد لي زوكيني بنان فيهم النعناع من الداخل وشي حاجه اخرى ديليسيوز magnifique. bien évidemment la vue. J'adore la Grèce. Bien sûr, ils sont très gentils. Ils vont nous offrir quelque chose à la fin. Miam, miam, miam. Last night in Paros غادي نمشي لواحد le village سميتو ناوسا. et apparemment داير بحال ميكونوس بحال شي ميكونوس صغيره. غادي نمشي نشوف شنو كيفاش داير. هادي 9 ديال الليل، تعطلت شي شويه باش نوجد راسي، مما جات من البحر خديت الوقت ديالي، تغديت على خاطري، دوشت بشويه عليا وشت راسي. et دابا غادي نمشي نشوف. جيسبر كو ما يكون مشى عليا الحال. Bon, je ne me suis pas renseignée على les horaires ديال لو بوس ملي خرجت من مون اوبرج. وصلت لهنايا هادي 9:04 د الليل. ملي قلت ليه فينا هو لو بوس وريه لي هذاك من شريت التيكي، قال لي حتى ل 10 بيل. دونك غادي نتسنى هنايا حتى ل 10 بيل. شويه ان بو فاتيكي ل 10 بيل، ما عادش غنوصل، ما عادش غن هذا.
Bon, c'est pas grave, je suis en vacances, faut que j'en profite. Plus que 45 minutes ليس دابا باش كنتسنانا في لوبوس. انا ركبت فيه باش حسيت نكتشفها باسكو كان زحام بزاف. اي ريزون دو بلوس باش الا قدرتيو تكريو هنايا شي حاجه ان اوت موين دو ترونسبور فيت لو. مي ان توكا انا ماشي الي 10 et quelques. نمشي نشوف هاد النوصه كيفاش دايره باسكو فيها زحام وجاو الناس بزاف الناس surtout les jeunes جايين غاديين كلشي للنوصه. Donc on verra ce que ça va, comment, à quoi ça ressemble. Les amis, دار لينا une boîte de nuit هنايا chez Fort parce que تسمع الموسيقى ولا لا. باي. Waouh les amis, magnifique découverte, Naoussa. Je comprends pourquoi ils disent qu'elle ressemble à Mykonos parce que c'est vrai qu'elle ressemble à Mykonos. Maman je suis Mykonos by the way. Quand je faisais mes recherches, je نصاوب un programme pour mon voyage ديال هذا ديال waouh, c'est trop beau. Donc du coup, mon itinéraire, j'ai regardé pas mal de vidéos sur Mykonos. Donc je ressemble à quoi? Je sais à quoi ça ressemble plus ou moins et ça ressemble un tout petit peu à ça. Très beau. Donc un autre conseil, la قدرتيو تجيو تجلسوا هنايا في ناوسا, je pense que c'est من Farikia. À vous de voir. Le port, Anna Radio Kan Kharja, c'est Chagoli comme live music. La nightlife ici est top. La musique et la nightlife. In every corner of Naousa. Dommage, le téléphone هذا ما كيسجلش مزيان. Et j'ai trouvé une copine. Nessa. C'est Catherine. Suina. Mon Dieu, j'adore la Grèce parce que partout. Et c'est très important parce que une société, quand elle respecte les animaux, كتكون une société civilisée. Parce que اللي كيحترم الحيوانات غيكون كيحترم الإنسان وغيكون كيتهلا في الإنسان أكثر. Ma petite chérie, ma puce, qui est belle, elle-même, n'est-ce pas ma puce? Est-ce que la حنايا؟ ويتو حبيبة نتوحشها. Alors les amis, بغيت نقول لكم بلي راه je viens d'imprimer mon ticket et باش نمشي اللي غادي نمشي ليه après. J'ai fait la réservation sur internet et ملي جيت لهنايا قالوا لي pour imprimer خصني نخلص ان اكسترا اللي هي 1 euro باش يامبريميو لي هو لو فري ديال لا ريزرفاسيون. Donc du coup انا ملي جيت شفت لو تيكي le prix اللي خلص sur internet est beaucoup plus cher que le prix affiché ici. Donc سولتو علاش قال لي بلي راه سي هذوك لي سيت اون لين ils offrent un service donc forcément كيكون plus cher كيكون le prix ديال le ticket plus cher. Donc
إلا جيتيو لهنايا اجيو شريو فو تيكي سور بلاص. قال لي دو توت لي مانيير دايما كيكونوا البلايص واخا اون سيزون قال لي لي سول بوتيتر تراجي اللي تيكونوا عامرين بحال دابا من هنايا من باروس لاتين تيكون بوتيتر عامر وهذاك فاش خصك tu le réserves à l'avance mais sincèrement جيو لهنايا لو بروميير جور ديالكم في هاد باروس مثلا سيروا اجيو لاجونس وشريو لو تيكي ديالكم مي pas d'achat sur internet parce que ça coûte trop cher. Déjà je me suis rendu compte de ça très tard ou même le prix من Athènes هنايا plus cher mais bon c'est pas grave on apprend toujours et moi je partage avec plaisir avec vous mon expérience باش ما تصيدوش بحالي. Dernière minute ici à Paros ما سخيتش نمشي ما نكذبش عليكم. C'est très beau, calme, ماكلة زوينة, الناس ظريفين, الجو واعر, البحر واعر, tout ce que je cherchais et je vous la recommande aussi. Et d'abord غادي نكمل mon aventure ailleurs dans une autre île qui a aussi les Cyclades et je vous laisse découvrir ça dans le prochain vlog.